Dak laso alam kan mate alam arjan along nelitum kesonse pon lake pini 15 August arni kangkir pon lahai dukan, bojar, tovar kecheleng longle, motor gari lahai aphansi nelitum pini than pon. Na, pilo oi ponji? Ne he alu, dali, oi ponji. Hijri kam chiklem nam rong mati lo la. Tum phan dukan ham chang nanglo dun det ham hajon ingki ritha. Hajon bor tho re ta tang pon ko. Ni ta tang pon ingki yo. Ni ta kalang ti mahajon no tang pon lang. Ta te dak phan han habe pi no than pon lang. Dukan na logo nangpui dun tha. Pini ke kangkir arni le, kopusi neta dukan nangkangpudun po mati kori. Itum adim de le kangkir kali, pini ke all India si kangkir arni ho. Lasi ne nanglodun thekthelo. Lang ti mahajon ho, sang ilit an ke nanglodun tha ho, nepha. Buli lo ko mahajon, ningpudun vek tha nephan sang ko athom vek nanglodun tha. Tuhi dan isomar an timu dalo, baranda along si puma si varche lo kangchir. Rinti. Ano pen ningpudun vek. Ano pen le kangpu ta, angno pen le ingpu ta ijat vel tu kumarli. Pini ke 15 August ke bon arni le kopulo. Mo ne dukan abang nangthengpi lap pute kosonlo nangtum 10 lakh, 12 lakh atangka nangtum nangchitu thegi ma. Nangnelo neta ha hidi kam dam hi. Pini arni si det ke, ha koma me hem apak le, kurang nang den kumarli. Ne nangpudun thekthelo ho de. Ba, pulo la ho ni, ni ke sang hem sang inghu ta ve te osomar nangchonghong prong ko nasi long kedam pu ma la ho. Oi, oi, neta hara ve pin, pita pen ta an chobang ave yo an ta nem uit lap lo han kave ma the. Nangjordun chonghu chi ma pu oi mahajon. Masi nangjordun chonghong bom lo te oi neta, badi bang hidi ta kam chingkhan do mat ke. Kang ha hidi dam jodi tum longle lo, tum na lo ma, kachohang ponji. Than than ko mahajon. Phan ingprim lon tha dukan ingpun tha da. Nangle kopi ingprim mati ko nangle risomar le. Non ahut ke pi keroi a-machine an ke-ong. Kopisi nang risomar pile a ingprim ajat ta ho. Nangkehang do thai pong re. Ne kam do ha hidi kam kedam pu. Ason pa ong re no ko ho ne ke dorkar lo ho. Lasi kevang nangpun tha ho da. Ai ko nang ta bondhu pu chinine ma nang. Pini ke kangkir ahut ho. E ko mahajon ason pa ong re no. Dolang jeng jun lang ho. Ko ko ho nangjun serang ante ho. Ai, kap kopi nangdung rong si monit ta. Nang si ingkup thuren mati ko lasi ne ke nangdung dun re lo. Ne ke nangchodeng dun mati ko ingkup ke la pupi te heno dagi mati ko monit ta ko. Pi mahajon si. He ko. Ason pa ong re nang lo ko neta ke tong lo ha hidi dam. Tolo ko da chingki ra na lo. Ale ve lo. Ah, ko mahajon ta. Longlit ko yo nang longlo ma? Longlit pilang ko yo. Pana kinte longlit ko jo. Jo, pupuri re jo. Jo. Dang si doji ko. Awe. Jo. Ini dah tok lama ko nang ini tok tang jo si tok rat bo. Apa ri nang tang? Nang si nang jo chok lo ku. Longlo ma nang? Longlo, longlo. Ko, longlo jalo ko lo ho. Akoi ri ya to chelung ke kediri ko yo. Chong aja ko ini hidi ali lagi phulap mati kumari. Chongkrui, chutok ka jo, chongkrui long himine punon da longle dasi pu bomlo. Oye, tapa dunang ko hidi ali phu eri noi ho. Chiro ahi ahi ke. Sok pa me phan lo. Lasi phuri noi dam ya noi da. Hello, ko, hello. Dam lo, ko, dam dam ko. Long lagi long dengan liko. Oh, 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 bang, bang. Dam ko. Ini sih, Bang. Kalau di hutu kamu ini pulang lah. Eh, kumari, parhi de, parhi tame ho. Bang, bang. Seta adihi. Yo, adim bote nephan ke, nephan ko ong muchon aku. Ma si kong jiru ke parhi adihi buji ma ko nang, det lang, monit chin lang nu ta ko. Ko longle ke. Non akai along, phone ke-en ta kenangsot. Lapen en thekthedet te hingno dagi, lapen en thekser te mesen lata. Iktha phone ke-en alam. Kesar ta sar muchot, lasi lapu akehai. Teron sahab aphan pidetlo ko. Eh, Teron sahab ho. La ithe dolang ke lapu akehai. Timung sahab aphan pidetlo ko. To, de, de. To ko, ante la ali atum aphan man tangdetlo apot la pidetlo. Oi, to, de, de, ko. Pulo, de, la. Tanglo ko, tanglo ko, de, ho. Lo. De, de. To bol hi tum ho. Lata li pidetlo nang ko ho. Oi, to, to. Kita ave lo ta. Ani ta bang nung dong. Nangtum ta lahai lapu en bom ho kaita. Bisa lo. Nang ke lo. Ene de lang ma kaita lasi kachethelo. Lale bete ne kedo thekthelo tiko, ne ke la kane ning hang lo so te lo ke. Laso lo, ali atum ho. Arnam hai thang nanglo bo, kenang pajor kenapi. To, nanglitum aling to lo, nelitum nang kata ni. Lapu. Arnam nanglo ante lapu. Lang sar na. Oi to. Oi to. Lang sar ante. Hey. Apa saja? Ante mesen ko. Bepika tu. Ha, da, basa hem si mo kolar damlo. Ahor ta avelo la, hini avelo. La damlo dun dan avelo tang ho. Ha, jengkha alihi do pusi, la anta nangkelodun cholo. Oi, mene abang do ma? Alohi ta do pu jo. Abang ave, mobile kebel atum nangkehang, hala pu rong dunji yo. Oh. Ai, kali mobile lagi biarji pute, han hem hum throk, sinar kep do yo. Iri ke lapu ingoi pui pui ya ta dolo ko. Biar klek klek ya ta dolo. Ne ke biar abang si kethekthelo yo. Pu masi koi ru wa ru yo. Oh, bel ke charli nangpo tiko. Charli le pulote hingno ho. Mobile ke bel thek selo pulote. Ladak arloso langmepik, langmepik arloso theklongpo. Jumesen, jumesen alun theklongpo. Dak ke alir acham ekdom langmepik piklo. Mobile bel thek selo te ajat ta klanglaplo. Non non ke mobile bel abang ke thekvek nangpo, la tehang ven chat ta do nangpo. Dak chut plek ta do nangpo. Langmepik piklo jo. Lason ho. Ekdom alir lir lor lor, ekdom tur ri tur mo, ekdom dopiklo tiko. Kalang ko. Noni ni ta charlidun nanglang ko del ho. Bang chethan ni chethan than ni ko. Okorjang imi imi ta chingki longlong, lapen theklong long. Ahok ma ko la. Ahok lo ko, mobile ke bel ta nangthekvek nangpo, ne long ta jo, okorjang imi kimi ta dopik ma ko jo, jo lang tha jo. Oi, boko. Ko lita. Jun okorjang lang lang lang. Oi, nang alohi tum do bo jo. Oh. Nang ko. To, dak ke, dak ke ho jo. To, chongni tha, chongni tha, chongni tha. Kopi alam si nanglitum ke kachethan sai mati kumarli ho. Ha jo, hem asor mobile kebel kecharlidun tang ho. Oh. Mai ko. Mobile kebel ke charlivek nangpo. Non non mobile kebel do mante asakuri si tilo ha India pen. Eh, kalang mo. Non non la India along mobile kenang un-e ta akror akror lo. Eh, la he. Lasi laso mobile kepanangji aphan si, si asakuri di pilo. Chiklo jon tin. Lasi chiklo jon along 10,000 ta. Asakuri pi mobile kebel a-training than dong pa. La he. La he, lasi pu ilong atok lo mata bang. Tri le. Lasi ilong atok anu anta sok mobile kebel thekdap nangpo to. La he, lasi nang da long sak madan try lo bo. Kalang lo lasi. Laso mobile kebel a-training kethan ke mobile kepanangji aphan lo. India along mobile kenang un-e do-o masi laso mobile panangji aphan. Eh, mane dong dong sak madan ta. Keber thanpo pacharlipo theklote konangpo. Kelam nangpo. Laso aphan lo. Laso de. Lasi India asor ta Pakistan an le supply dam ta, hala pu pen ta chedhong do. China an le supply dam ta, China pen ta chedhong do. Amatsi laso apot nang un-edet lo. Lasi mobile keber training than nangpo, lasi asakuri pidet lo government pen. Nang ke hedi. Kaporhi donon avenon, mobile abang ke ber thek nangpo. Nangpo. Kaporhi donon avenon, mobile keber thekvek nangpo, namvek nangpo. Namvek nangpo. Anchung donon avenon. Phone abang ke ber thek nangpo, nam nangpo. Nam nangpo. An nanghem anchung lo donon, avenon, mobile keber thek nangpo, mobile namvek nangpo. Laso akam abang si ne ning abang dokdri rem ko. Rem abang ke lapulo. Mo la ehem aso. Phone keber thek nangji abang mo thekthu share lote. An atum te han atum te risomar chingki rong rang na pusi ne abang matha. Oh, lam lo ko la nangji abang ke. Upai nangtum matha thek ko. Mo thek nangji, thek nangji, thek nangji ma. Risomar chingki rong rang na pusi. Oh, lapu ko mo thek na phi lapu ko. Hoi ta, hoi ta, hoi mene. He, kal ni. Ne, bang ber asor le, ha, thengklong inglong asor. Mo so mobile keber, thek nangji, thek nangji, thek nangji pu. Thek ser, bang non ke. Ha, yo. Korok risomar along, chokak dunji. Ha, osomar ke. Lang ave, ingti ave, menthu ave, peri ave, a-an jema ave. Keter ke-er, jinter. Non te jinso ta meme. Bang ta chijinso thu meme lo. Laso mobile keber thek nangji pu ajoine do. Pu nangli abang than ta mesen jo. Athe phone ber nangji thek nangji ke thekser te phone lo, thekse te ham lo. Thekser lo pute business ta klem thekpo. Pini lason. Nani don ra puriar aphan ta chingki chethan ta mesenpo. Lasi lahai ke thek nangpo, hala kamatha atum aling lo, lo lo mukiam nelitum ke kamatha le mesen te, mesen lo bang ko company, government ke bonai ke akeheno aphan bonai ne, ak monit peheno nang, ke bang ke bonai ne, thik the, monit atum pachingki nang, pachethan nang, palang nang, paber nang, pathek nang, pacharli nang, si. Bang ke lahai ke bonai lo, di ma kali ma. Lang, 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 ini kita hok lo bang ke. Mane don ra puriar pen ta chingki dampo, ne jirpi jirpo ta chingki dampo. Nane non mat nang hudak bang nang ingkok sita thanserpo, thanchekpo, joike, joike he. Do nangji lahai ta thek nangji. Thek nangji. Lahelo mo pen neli nangthanlo mati nangli di. Mobile endun atum ta, en thekser si endun nangji. Thekser te en tame. En tame. Ako thekser nangji. Thekser nangji. Ako government ke ba, akeme aphansi nangkethan lo. Kelang ako. Abang ta chetong, ini chetong tin ho, keberji atum ta ho. Chini le lo. To bai do ang oi. Itum ke mo pen nangkahong ong lo, kahong kedor lo, hem kam do kedam pu. Ola he to. To ladak message adim lo de ho. Ke ladak ke call adim lo. Ke lake FB lo de. To ber tha ya. Ta ber no ho. Ladak ke message adim lo ho. Message lo le. Jo lahai ke bang nai text ko lo de. Anke lahai ke net pen film nang ke lahai ke dolo de. Anke lahai ke number adim lo de ho. To nang nang ber dun noi ho. Ber dun ladak charli dun ho. Charli noi de. Ne ke thek thalang bai do, nangthan pame kamas de. Charli de thek poti. Ladak ke phone number ri adim lo de ho. Ke ladak abang ke call adim lo de. Ke lake message lo. Ke lahai ke game hai lo he ho. Acha ta theklong lapu bo bai do dak ke. Aling ta theklong lapu. Nang jongsi la berdun thekser pulote di. Nang achi ta thek-et pulote non abang ke joike. Laso kadokave anta thek-et si kimi pi alo sen chuntai kethan si ke be. To nang ta ber thai ho. To nang thanlo nang ta. To, konat lo bai do ho ke ber ho, ne kipu lake ke thek theklong pin lang chinine. Lake message lo de. Ke lahai ke film hai lang pulote net pen ta do-et lo. Ke ladak abang ke bang han ta, bang han ke call adim ho number lo lahai ke ho de. Bang amen nangsi lo lang ke. Oh, ne thek theklong pin lang ke bai do, non de la. Phone lo de chinine. Thek lote chinipo. Lasi nangpathekji aphansi kevanglo netum ta. Nangtum aphan nangpathekji aphansi kevanglo. Charli, charli ingtung iklo, ta thekthedetlo. Nangtum jongsi la net pen pusitame nangtum jongsi thekdunser pulote mo nangtum non avi sita hedi, bai sen si nangthekser pulote nangtum joike pu. Oh, ber thekpo pu jalo bo. Oh, ber thekpo. To ber thek na dak lo. Dak lo ho, ne jo konat ne ber ta chinine jo. Jongsi. Ti ho. Ladak ke message lo de. Message lo lake. Lahai ke bang nang text ko lo. Oh. Non akai ke athi net pen akai saide mati mo nangtum. Loan pen pusitame, aji pusitame nangtum. Lahai ke phone number. Ye. Loan pen ne choramdun pusitame nangtum la. Number pen ne ta do-et pulote, nangtum thekser. Ate bang lo chingkidun thekpo netum ta. Oh. Okay, lake ber chinilo mati. Chingkidun thekpo. De ho ne photo nang di mana? Pini ke la-an lo ho, netum ta kedam ketong lo. Kedam ne pini kedam ne ta long bulang. Oi, oi, oi. Ati pini, pini an bak dam ne. Oh. Lasi tinggi la-an chot lo de. Oi, ho, kedam lo. Mo ko kaprek le, pini kan theklong le ko chetong thuna. Iya. Pirthe along monit atum aning kehang helo kethenei, mate aning kehang helo kemenei. Lasi non langtha piso ke-en kangtung abimar. Hemsor abang do ma lo ho? Do. O, ne punu pu yo. Arlo an vangtha. Oi to. Nang sedam lo, nangpo atum abang ave ma lo? Hai, hidi da. Oi, Chethang, nang vang do ko ho? Do ho. Ho, to pu ke chongni tha. Oi, to, to. Oh. Chethang, nang hem, nang rit abang ke mesen lo. Sita nang kengmai sodet ko. Nang arloso kechingki ahin nang nahok ta mathadunde lang ma ko? Oi tiko, pini ke mathadun lang lang lo. Ta ne kengphu keso, penang aningkan 100 kechokpo. Ta meme masi nang hok ta ledun thekthedet lo. Nang along mobile haihui do ma ante? Mobile ta endun ta thekthe masi en-inte lo tiko. Lasi nahok api ta rongbe rongthak ta ledundedet lo. Nang ke la babu so phone dolo ma tiko. Ne okorjang number nang tekangpo. Mo nang ke okorjang longlo te nang kengphu so ta. Ne det ta hai lo ko. Lason lo. Lason lagi, lason. Nang tekang ko phone number. Oi, ta ta. Ho ko babu so ho nangtong na ho ne tekangpo. To to nangtongpo. 9474637374. Choklo bedi. Choklo. Ante ko jirpo chethang ne boha an pangno la. Oh, da, da. Dei, kardom. Chelang sati sati pisi chingben bene. Hello? Ronghang he. Ante nangli ke matlo? Oh, kalang ma. Oh no! Kalang bo. Eh, kalang ma. Ah. Te konat asor lo nangli ya? Oh. Nangchinine he anta. Kalang ma. Oh no! Eh, komantu lo vangpo ke? Aling ari ta chok. Eh, nangthum ponte. Bus stand vangpo. Vang mo nangthan he vanglo pute. Thangta nangne. Nangne thanglo. Oi ta. Ush, ne kopusi kedampo ma la ho. Therak ho. Chirui phisi kemeru pu la ho. Chirui phipo. Ne ning kroikre ti ho. Damvek si damji. Vantan ti vantanji. Dam tiktik lo. Hello. Oh. Ne kevanglo ho. Dak tovar alongsi nangkanghonglo. Oh, vang oi. Oh. Ne tovar chinine, nang le vang oi. Oh. Nangle-etlo ma nangli ke? Oh, nangle-etlo ho. Vang bo. Hem nang dan te. Ah, nangli ke ne so ke kopulo ne hem nangchepon-ikpo. Ne han ke ne pa hem ta ning thekpo, ne pa ne pu hem ta ning thekpo, lasi nangli ta hem chedam non, ne ta hem chedampo. Thalang, damri tha. Rian ke nang otekang dong tha, ne ning nangpangsamje tha ho. Damri tha. Ke gisuan ke ne me ning sam ong, ne ning sam ong. Damnang ho. Nangli ne so me-etlo ma? Me-etlo. Da, da, da. Lahelo ne hem lo. Oi, ko chethang nang vang do ho. Oh, do. Oke ho, vang ho. Nangji tha. Dak ke. Nang khobor karjulong. Jumesen si vang ko chethang. Khobor ke jumelo, juno lo tiko. Nang vang do ko jirpo chethang ho. Oh, do ho. Vang ho, pu arlo ke ho. Nang kopu niyom si nahok pidam thekthe ma si pu an nangkengphu keso ta. Kosonsi nang kachelong thekser mati ko. Ne kelang ponji pusi nang long vanglo, nang paklang tha ho. Chu ne a-number nangtekang apot dan chit ma ko. Dan chit alam ke kalilo, chevan thu-et anlo. Nang hai ko lo ko ante la ne kethan alam pen chekok chitlo. Kopusi nang kachelong thekser mati ko. Ne de non an chelong thekthelang ho. Ne nangphan asurit detlo, koson niyom ma pulo. Kelonglo ke lapulo tiko ho. Lakosi a-number nephan nangtekang loksi la babu so phone pen chokor bom chokor bom ama. Amatsi longloklo tiko. Hei ko. Jo la alohi vang o. Lang vanpi tha jo, lang kangsa. Nang ta hong vang nangchepachini tha. Nijirpo atum aphan. Ne pulo tong bajo. Oh, kalang tika jo. Ahok ak chekok det nama ka. Kopu chelang jo, arnam sing van rap tang det le puni. Nangdun tha de. Oi, tap tap. Lang chun ik tha. Eko, choi si nang matha di. Oh, matha di ni lut ko. Lake dak asor Akambora punu asopo lo. Labang ke pu tebok tera lo la. Nang nangkengphu keso ningkan 100 bak ta dolo. Koson niyom si keme det mati ko non ke. Hai ko chethan lote. Laso kengphu keso ke piso en kangtung abemar. Non ne chor chelonglo lo, ne keng keso keme detlo. Adang ne kachetong muta kengphu so dak lang ti amat ne alanghan aphrang chirip dong ma keso ta medet. Son bemar ta do ma ko. Open ne ta matha bomlo la. Kalang.